Witajcie wszyscy. Bardzo się cieszę, że zaś się widzimy. Jako widzicie, dziśki tak w trochę inaczej je, ka indziej nagrywam. I ja tak myślę, że ja tu też byda jeszcze nagrywać te moje odcinki. A o czym to dziśki chciała, żeby wam powiedzieć? Roztomili, dziśki będzie ino krótko, bo ja nie chcę wam za wiele czasu zabierać, bo wiecie, idą święta, jest fez wiele roboty, ja też mam robota, no toż nie chcę wam tam tego czasu za wiele zabierać i no wam tak krótko powiem. A o czym to będzie? A będzie o czymś takim, jak w to godo jo to wiedziała, albo jo to wiedział. Wiecie, jo jest pewno, że wy takie coś teżeście mieli, nie? Że coś wam się przydarzyło, no jak już się to przydarzyło, no to wy se padacie, ja jo to wiedział, że tak będzie, nie? No i no, że no nic nie zrobił i to się stało, nie? No, toż wam powiem takie coś, takie zdarzenie. Parę dni temu nazad takie coś mi się przydarzyło, nie? Że ja mam takiego znajomego, by my powiedzieli, i on mi niefajną rzecz wynokwił. Ja by się po nim takie coś nie spodziewała, co on mi zrobił. No i tak, że było, tak była, że zeszterowano tym tam, że była trochę nerwowo, nie? No i opowiadam to takim mojemu kamratowi, że ten hop mi takie coś tam powiedział, takie coś mi zrobił, nie? I że ja się nie spodziewała. A on mi padł tak, ja to wiedział, jak ja go ino zobaczył, bo on go też znał. Jak ja go ino zobaczył, to ja wiedział, że on będzie taki, że on to będzie jakieś problemy będą z nim. No to Jorzech nic nie powiedziała, Roztomili, ale wiecie, rozchodzi się o to, że do tej pory to tam wszystko było fajnie. Nikt mi wcześniej nie powiedział ani, wiesz, uważaj tam, bo mi się wydało, że coś jest nie tak z tym hopem, albo co. I no, wiecie, normalną rzecz, nie? My tam se normalnie żyli, my tam funkcjonowali. No i takie coś się nagle wydarzyło i nam się te roski zdowo i temu mojemu kamratowi się zdowo, że my wiedzieli, że takie coś będzie, nie? No cóż, jak wiedziałeś, to czemu żeś coś nie zrobił, nie? Bo wiecie, to jest coś takiego, co psychologowie na to dają, to jest efekt pewności wstecznej albo błąd pewności wstecznej. Że nam się wydało już po fakcie, jak się to stanie, że my to poradzili przewidzieć, że my wiedzieli choby, że tak będzie, nie? Że to było takie prawdopodobnie, że coś te niefajnego się stanie. I to jest taki błąd, który robi nasz mózg. I to się fez często zdarza. I ja jest pewno, że wy też takie coś macie, że jako się już coś stanie, jak się zdarzy, to wy tam go to ci ja to wiedział, nie? A to doprawdy, żeś nie wiedział i no teroski, jak już wiesz, co się zdarzyło, możesz te wszystkie, będziemy powiedzieli, dane, te wszystkie informacje, noż to teroski tam se to wszystko poradzisz tam spokopić. No ja teroski to się skłodo, ale ty już to wiesz, nie? A wcześniej żeś tego nie wiedział i no ci się zdało, że żeś ty to tyż już wiedział. Ja wiedziała, że tak się wydarzy. No toż i no tela, że wam chciała powiedzieć. Dziśki nie byda wiela godać, bo za chwilę będą święta, no to się, myślę, zaś zobaczymy i coś wam też krótko powiem. A na razie to się czymcie, jako się wam podoba, to dejcie ta łapka do góry i do zobaczenia zaś. Pyrsk.